Tabuk social media o video kaisa jeheno viral wngwi tongo. Viral video wngkha Rajasthan Jaisalmer ni Mohangarh hinui kaisa jagao tubewell ba borewell ba kua khurtani ha phatiwi tolani twi sakao bubuksai faikha hinui kaisa video mangpili tabuk social media o jeheno viral wngwi tongo tei norobo nugui mankha na o video ni mangpili o tubewell ba borewell khurtini tolani ha phatiwi aroni twi bubuksai phaimani saimanka tubewell khurtini 800 foot tola kuthuk ohorma bai jefuru o pipe no sakao tikhlaijago afuru hwnkhe tolani twi sakao bubuksai kasai faikha hinui koktwmani bisingtwi chwng saimanka tei norok nugui mankha na o tubewell khurmani machine truck jotono o ha bisingo kwlwksai ba doshe thangkha hinui news channel rogo phunugui tongkha amo bai gana gini ni elkar o tongnai nokhuk 500 meter dur khai tongdi hinui borok no sotorko khai rwjakha belai no uanamaisingcha kaisa patimung kaisa faikha Rajasthan ni je jaga hachingsa Registan ah jaga twi tolani phatisai nokhorma bai somondor hai wngwi tongkha hinui social media rogo viral wngwi tongkha tei amoni bagwi tolani twi phatisai phaimani karon tamo hinui aroni bu bigainik rok no swngpurkhai bu bigainik rok sai khwnarwkha je o hachingsa tola twi ba Registan twi agi Saraswati hinui kaisa nodi tongmani ba nodi ni lam bai kwrwngma bagwi no o twi mwtui haikhe sakao bubuksa faikana hinui jaga ni bu bigainik rok saka ba amo bai daba khaiui saka kintu bwsukjak twi kubui amo tabukfano pustik ongyakhuk hingkha agi je jaga kheto tongmani tabukhe amo lek hai wngwi thangkha hinui joto borok no salai tonglaikha hingkhe norok tubewell ba borewell tamo saimaya hwnkhe ang norok no sai khwnarjunu Rajasthan nogo wngkha twi ni kisa biyal twi bising manthoikha jaga amoni bagwi aro hwnkhakhe kua makhoro machine naharwui kotor kotor khaiui ha tolao ha tolao kua khurthani no mwtui hai twi sakao kasai faiyo hinui o mangpili kasai phaimani tei je twi bubaksa kasai phaimani amo 4 to 5 meter kuchukhai bubaksa kasai faikha hinui news channel rogo salai tonglaikha hingkhe paithakhe amsa kok sawunya ang ani video no ma pari swnai nor jodi no ani channel o chajakhe ba like subscribe share khadi mwdui hai tebo kotal kotal video rok manani bagwi।